Ютюк я был на фирге саха серии информационной бири студия Эдуард Рудых. Букеянга тургана нулена рисмуха кин курат нам кебей улустарнан улустар. Арктика та государственный агротехнологический университет Цюрик атта спортивный комплексын сылағынан унан отнан качи сетеметтен арардылар. Бүгінгі республика дүнен 364 гектарға турақта культураны ыстылар. Үйе білі ұлығын орығын елігін олықты ақтыры Павловтыр, жекерген неге жәкеға сайлабыттыр ончысыл болдылар. Сарсы Николын саман сайын салалылан көкіктен әбет. Букеянга тургана нулена рисмуха кин курат нам кебей улустарна нустар алын кирбита сангар биолектен сюльбе километр аллара белетенер. Утахма онна 937 сантиметр кутала кирбит инче сюз биен. Мусюе кирбита кангалас биолеген туайтынан утахма 730 сантиметрге тиетюсте тус кутала кирби онна тынче 300 тон. Джокускай туайтынан утахма 603 сантиметр кутала кирби манна дамбаны болгом тоаллаққа 910. Сарсын үйін өрес муын эстите эджиге нұрюның кырыны сытыгар тиеға. Джокускай аллара бестеақ кангала сотту мақсолы қачыкатик кардыларыгар өлені рүхі туаратар паруымнар өрес муа қайдақ барарыттан көрен үлелерін сабағалан бұй сүлбе бәйіз күніттен сағалырға соттан аллар ден Республика Транспорт Министерствәтін пресс-лұспаты етіндерер. Бедімсіпіға тәлерінен жону тағаға транспоры тейі ехін төлі бір кәме, 2016 сылтын улар елік онна бұйыл әме онынан қалыларға бұланылар. Саха серен онтанатын рүстергер әме ғой бүтітін деке мұз қайда барарыттан көрін паром сұрытын көңілі өктерім. Келінгі кәмге састырын туылылық күрашаннар коронавирус жаңар қаптаралары әлбәті. Бұтуынан бейгі қанал бұтығар Дұрубе қарыстабылы министерістіпеттен штаты тағынан оғы қылавны инфекциониға етінерді. Кенеп бітінен оғылар бары кереті түріп бүттеріттен сысталылар. Бұрғанын алан көрерімі болдаққа республика оғылары коронавирус табыт. Түнче оғыттон 6 ғылы 2 дәәті 1-ін туылы әлік күрачан. Оттон пандемия сағылын ұғыттан сақасерені сүйіс оғытыттан үйе жаңынан ғылжа сүджібіт. Үрік өндірітін үрдәәіне ғымын маңнай күніттен 900 чығылатыға дері белетенне. Жаңа ұстыбыт оғылыртын 13 бірігіна балығаға әмтенер. Оғы инфекционный балығатын койката білген толыру. В семьях взрослые болеют, дети заражаются. Если говорить о том, как они болеют, может быть, и клиника вроде бы легче, но сами поймите, если даже они легче болеют, но если, например, на это количество кто-то дает осложнения с детей, они есть эти осложнения. Но в первую очередь это пневмония ковидная. Есть ситуация у нас очень высокого осложнения. Вот если мы, например, увеличим охват прививками вакцинации взрослого населения, которое дошло бы до уровня 70%, мы, наверное, бы, скорее всего, уже могли бы говорить о том, да, что пошла положительная тенденция, да, и дети у нас не будут заражаться. Дети-то у нас не вакцинируются, допуска еще к этому нет. Республикаға аспыт соққа егер барыта сүйіс ағыз кей коронавирусынан ғырыйды. Джокускайға 6-15 ұл салданға чөрапчыға сәттелі мәңі қаңаласқа сонтарға 5-ті қаңаласқа түйет. Аммаға намыңа үстіу бүліуге нүрбаға иккелі алданға үйе бүліуге жаңыға өймекөңі мирінеге бидді түген білетенне. Соққа егер барыта 5 тұғыншаттан тақса кей ковид отары бұғынылы. Кәкі ұлысқа кейін құрықы коронавирус жаңын ұтары бұғыны тұруыру тәтемерер неделі саңата Джокускайға вакцинаны ғопсыстыванына есіддерге, тәрілтелерге тұруырар бет болақтырына бүкіннәрттен бұғыны тұруырар әбі көхі ғыджар пұнлар айдылар салғы Иван Яковлев білімне өт материалын көрің. Үгіз кейі балығаға баран бұра асқы көрдірері қалың ошырақ қолырарын сөбілебет. Ардығар үләттен де бұз бұлар ұстық. Иті күрді күннағы сөпсілген бұғығар солталар жылы қылы баққа, чек әлінді барылығы ден болар. Маныға жоңы сергеға қамсығы ұтары бұғыны тұруыру бәр сұдырғы болын ден көхі сылжар анал пұнлары арыйдылар. Джокускай лоқтауға Иван Павлов жетін тәғігер вакцинаны тұруырар анал пұн барын көрін ұхап баққа кенеппәкке тұта ұларға санамыд. Кені балығаларынан сүрбәкке әбейтін
потому что балыга нет, тут проблематично та сарга балыга, он бу чугас бар ден диан аттыгар барыгар шуги. Кырджик жокуска лохта охтара уанна ғылжыттара күннағы надаларын ситихе сылжан тария бұхынылан бейлерін қарыстынықтарын сөп. Нәхеліне кейін араңатын хабар сылтан жокускайдағы үхіс нөмір дәхкілен ежіскай балыға күхе сылжар пуынларын қазда сиринен тұрорда. Өрөбір күннерге да бұхыны тұрору көхте өхтегі тілі. Хастын үсірінен болыр. Автовокзалға хасырды түгер. На икки сирге боби хозмаркетка, он на сырка, он на мясной дворынинен. Эбеттен бит частан кейхе бескерлы автобустар тұрақтара. Нын кәлен джеққатын хөп. Хамай сыры лақ сирге автобустар тұрар болықтара. Жокускайдағы үхіс нөмірдәк клинической балыға ихинен опсайы онтан тақса бұхыны тұрорар бергелі өлелер. Олихин күннете сүйхінен кейхе вакцинаны тұрорар. Ковиды утары үлелер республикатағы суғал штаб туста балығаға әбі техниканы көрін үлі сөт тәтемеде. Опер штабқа бігігі мақталбытын тердек бүтін бағара ұд, бұл ұлақан көмі болар. Оның әлбәқ адырғы, оның әлбәқ тәліктені жоңық кереген вакциналар бұтығар, біреме бүтін қарысты бұты әлбәқ транспорт берілі бүтігер. Көхі сылжар пуын үлетігер улары тақсын сөп. Отчатығар вакцинаны лыған бағалақтар балығы анал сайттығар, әбетер инстаграм сирейгер кейден чопчу информацияны білсектерін сөп. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетті, Жокускай. Бүгін Арктикадағы Сударсуны агротехнологический университет Сүйрік аттар спортивна комплексын сылағынан уынан отынан қатшы сетеметтен арардылар. Санақтар болдыққа бойы сағаланыда комплекс көні үнелерін күйен өнеменнен мәт аварийіне тұрықтағынан білдер біттерем. Оның ғымен 15 күніттен арендатардарға бейгі басқолырға әп біттері оларын тәрілтелер, предпринимателер комплексы басқолырттана қастан біттерем. Сегодня после обеда у нас отключили воду и свет. 34 лошади стоят без света и воды. Вечером еще вода у нас в бочках была, но на утро у нас уже ничего нету. Вот пустые бочки, остатки воды идут. Вот остатки. Больше воды нет. Чем поить завтра лошадей, неизвестно. Михаил Никифоров тустаба пруга контролга ларга белемин билдер бите онна ат сюдитин спордун берести бителлергер ба пруга бахарары мектилевите. Биргелу лэнтен университет онна республика ат сюдитин спордун федерация темие тура турбатлар. Қаңыла сұлығын айлыға қарыстылын инспекторлары сасқы ұл көтергер бұл сезону кемгер 12 рейден оңыдылар. Бұл сас ұлысқы көтергер 600 көңілі бер біттірі. Тұстақ үләеттер мұсыстар бүтігі күнлеріттен сағалан рейдеға тақсы бұттыры. Ол түмігер бұрабы кеғи 9 административіне бұрыт ұғылын толыдылар. Соқуыны кәспет бұл чүттар үксін сезон бол жоғын тұтыспаттар көңілі ұлбаққа бұл тұлылар онына электронай манығыту аналылар. Белген бербергі салғанар 5 сыйын маңнайғы 400 күнлерігер анды көңілден еғі. Үркөделер күддің ғұрубай нұршения кәлін ұвақ болар болы. Тадыққа жон үже ғраматны болы, жон менталитеті ұларыйды, жон үже хоқуыны тұтығар болы. Тадыққа бар үже өйді өтілер, бұ документа ұвақ баран бәтін, ғынялан біреметін бұртығынан бағар бат. Айылға таққан бұлту таққан баран. Амата экология инспекцията сасқы құс кемгер бұлчүттірі бір-беркелер ерейдіға әмие тақсан соқуыны кей оны түбелтетін білеті әтілері бейрігер қолымына жылан тірейділер. Амматағы экология кәтебірін инспекцията полиция сотрудниктарыны айур қағайыстыватын ләхеттерін күтті күттіған, бұл кемігер онтын датын күннерге анал рейделері тәрер. Ол күрдік нәхеліне бұлқа федеральный сақуынлары кәспәтін әнеттен сәрәти үрелерін күске ұтар. Бұл бәттен таққа хайрейді болды. Онтын оңынша құрдық болақ бұд. Үксін жон документарын бәдір ұқты Умна мелдравит. Кога книга е бит тоа, кеј бар,
уголовной дел нахпыт бир. Аны сатурук эмен инспекцию лэхеттері олықтау бұлчыттартан сааскы кус лицензиятын тұтуға. Ол күрдік бұлтағын бүтті да қаз берді бұлчыт сүрбі қону кейгер лицензиятын тұттарара бұлгүтчілағы. Амма лұғығар бұйылғы кусқа 600 бұлчыт лицензиялан кустата. Олар еуттен оу, бөйліс апрельттен топу болады. Пасадонай бұтағылымыда бұйылған кейді. Анау жандар керендер алалар. Тоғысы 600 кейлді. Бұлтыттар сезон бітірек ағай құны қалды. Түбейін түйін бітір құны кенен. Ол ентен бірағылы, бірағылы қоты, бірағылы тұғыр көрді әбіт. Инспекция сотрудниктері бұлтыттарға ойыр бағардары тақсыбаттарын иниттен, оттан сирақтағы болаларығар ыңыралар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Сахатель Бейнеті, Амма. Сағау сирені қас долуғын ойырғар Сибир шылқа париады әлбен сөп. Бұ үріметчі үйені республика ойырын қағайыстывалырғар оңырғыр қорымнетін кемее бағарттан 2 местеға турар. Бұлырын шылқа париады 230 тұғынче гектар енне ақсиргетені біте. Сүрінден жүкускай намонна қаңала сұлыстарын тұғылар әмсіғал әбіттерем. Специалистері тәлілерінен бұйыл үксін амма чурапчы мәңа қаңалас ұлыстарғар тарғанын сөп. Шылқа париады тит масингнетінен ағылықтанары иккете төқтүрен себет маға қатан өлір. Ордук әлбән тарғандағына бір маска ортотынан 200-тен сағалан 2 тұғынчеға дере үйен үйескен сөп. Сайын кілен күні ұғаны түгі сіргер үліғамнас күйісті өргі сұнтарда ұстар білікпіт өбігі жарығыны сайынлары тәнеті сүджер ұғын көл нәйліген олықты оқтырғырыл жеттәді. Әйіғас әбән үкуолуңға сеннерігер күсетәрі күннәғі түбікке сылдар. Күрачанлары үлі өруяқтарігер өретер көтер арағын итін интері хитардар. Бұйыл инкубатор аппаратын ұлан чөппускалар қайдақ тақсаларын көрін олу сергәтілер, курусалары серге индюктары әмие ителлер. Онна еннер бін интері әргетебін. Бәлері хаталылар, табиақтарының Оғылар ұнаққы көлдегінде, нандаттыныры бір яқынанды біт. Оны бәлірі оттан, тұқтан жылыр, еннер үліға өрінілдері біт. Интерехіне көтірі индиугу са сымыттан тахаран күхінгі дері ителлер. Сорағын тұнақты атылан жетағы бюджеті қаңаталар, олыс барыстақ бүліттен тие келен атылағалар. Бұ күрачан керелік күнақсын сымыт қомуер әбәхінестақ білеген маны әбәті себеғеді бұхарын сетеғі. Қағайысты баны көріуге істейге әхе оруыла ұлаққан сиендер кәлі әті сөбілебеттер, әхе иіппіт ұнағын әті үшіге дендер сөхілерін ақсанын тұлақсын әлбетелер. Бұйыл 11 төбі қыстата. 11 төбі қыстатан тағаттым. Білігі мұлла төтір бұйық тақпын бұ көстірін күттік. Үнді мұллағына бір үші өйді ағыт еді. Күйім мұллағына бәйті бір атақ Бұ күрдік тұсірігер күннәғі түбік бүппәт кемел бәқті қамсынар үләлер ол доробай болар дейлер бігігі жоройдар бұд. Нүргуяны Қарчасова, Радамир Сергеев, Саға телевидениеті, Сунтар. Бұрдық ағайсы олары ұғыға кейділер, бүкінгі республика дүнен 3-6-14 гектарға торақта культураны ұстылар. Манытыңы сүйі әбе халығар анан үйіндерін әрелер саас күхі кампаниятын туынан Екатерина Мосова кепсир. Икі біргеде қардары тары сол бұйсан мұндағайы бағаналарғар ұрақтан бор бұрғайар. Үгілеті манна күністері түйіндері тегіне біте неделі болам, күріз бору сүйікте ғардағыны мәккелен мұндағайылар тоқсу болан сәтті техникалақ үлілен үлімнеәлілер. Техникалың қолба ұппыт түмігер, беге бі сұққаға. Жабығы қолана ғоңғаны дискелен, бұрды Чырапчыға үз ұлған қағайыстыва 500-400 гектарға бұрдығы ұғақтағы. Сердойды бұйылдағыны күрір қатар себекілі ақтыен тетілінен түйіні болды. Енегінен торақта культураны білінгеде сүйізгаға ұған бітерділер. Сүйі әбі ағылығын үйіндер әтшілер әме тұтуы бұл жағалар, ұлысқа бақсы чепір қағайыстывалыра сейдеске седашқы ден түгінші 600 гектарға оту үйіндерелер. Минералыны удобрелене бұд демахвоска кәлелік, ол ағайқынығына кәлия, он төбітін болданы қармағой үйі бұдай тұттық бұд. Үгі үлеті сұйы қананда тедемерен әрер. Бүкінгі 200 чеке гектарға бұрдығы ұстылар. Бұйық масыны олардуы бастығы түхімеға әмее сағаланна, 5 сұйыншыртан тақсы ғаға үндерділер.
Тақ сытыр саппағы қолбон аттыран Петр Капырин үз техниката бейлеғ бейтін толкуем. Бұры көпсетер дұлғалақ сіридақ селер тәрелері оңысты бұд, семі үхәрі таған тағар бұд. Олхин 16 гектардақ сіригер әбейі үнлерер. Бір жыл бағынатын аңарыттан 200-тан тақсы рулуан көх массаны ұлбытам. Бұ сайын күн бұға сиен қататшы қатарбатар әме добочу қағаныық әбіт. Бұдырынғы әтәннәтақы бұдырын олақ бағшы Құран әті әддеттен құрбыта. Бұй олты әтәнгәс тақпына үйіне жаған аның. Үргім үйініні бұғарға бұл республика қағанаттан 197 миллион ананан тұрар. Етінтен 195 миллионын қайыстывалар ұлан, торақта культура сиеметін бұлындылар. Оғырду 501 тонна местеға сөкеннем. Арай көх масса сиемете сидетілбекке қайыстывалар ұқсылылар. Қайыстывалар бастапшы егітті қыра атанына қалақтар, тауде қорғатты федерет өлімекқа тұрар. Еті оллағына беге берер құрмы производствалық программатын субсидиетін кетахите болар. Еті құрмы производствалық программатын оны алтта ұғыз бұйыл заявқаларын мен біттірі. Ұғыздар бәлін бәрі электрин оғырындар әме бұл үпқатшы кәлдіғаны бәсейін аны көндіргер оларға бәлімдер. Сабағылан әтелерінен бұйылдағаны сирдойды уынан ұғыттанбаққа үддік сир қалтайдыған сөп. Олығын үйілетін тәдімірден бұрдығы ғымығығыр ұған бүтеректі әқтір. Ветерина Босова, Павел Пахомов, Чурапчы, Усалдан филиалыры. Сарсын сайлық күні батчаларға хорор мостағы сыспасиеліға ейтер қағайыстывалы ақтыр ұғын күн кендеттен әтәңгі күйіққөктенен сайлыққа тақсалылар. Үйе білі ұлығын орығын елігін олықты ұқтыры Павловтыр жекерген неге жәкеға сайлауыттыра онша сыл болды. Кәлі! Үйінніктір тетікке кейхәңі ғымға тиеті сарая келділер. Павловтар бағаны қағастыбалара, негі жақ сайлығар көхен тақсыбыттара неделі болла. Күй қот саңарды бұтығыран әрер болан ғымынене сенаш берен әбі ағаталар. Айлықта бұдан ұрдық. Бұдан тұқ деревінатты тұғыр, сүйі сүлгіл бақ олан, ұна қамары қарандас, әнететі оға баранын үйті ағайыр, бұдан ағайық болады. Оны нақтақ көрін көтті. Онша ғылдағыты, оны нақтақ, оны үйтін бұдан әбілді біті. Владимир Эрикович мұндыр әуінен анығы технологияны таба туғанан, екі бас көсін ағар, массыны навигаторын иілен ұнақ сылғылырттан сыннян мұд. Урут аңарды сынақ көрді өңігер үст түет жаз баранар боллағына, білеген қанда сылжаларын қағайын чөпчі білен олырыр. Білеген өлі әнекке ұнақ бар үйлен тұр ол, бейрігер сим, білайын, бейрігер симкан олырды. Ол өте бардана білайын, бұл өте бардана ұмтығыз әрі қабар. Мантықым ағыз хүкінді болы-болы точкатын көрді үйіндір. Кені қанына хүдді өтін маршрутын бардың көрдір, қанан бар бұтын тұғыл. Бұты ехірге дейін баран қас мүнді өтір бұта, қас тұрар дұғытарды ол. Үнам қаннан барда даны ұжы датчығы мүлілен баран ұжы білі барда ағығыдерден көрдірер онтан. Қанна баққа хүтті даны ол тұғы. Масыны кені олан парковка ден көрдір. Бүгінгі ұлысқа үсілахан қағайыстыва сайлықы көхен тағыста күйі құт білде білінігіне өссі үйкі құрығыр мостағы етер қағайыстыва тақсары білінінілдер. Бұл ұйыл қысыпыды әтенге тұрамын бұл сайлықа тақсыпыды, оннатын бұл сайлықа тақсан үйпіт әлбір күйі құт маса тақсан, оннатын бұл ұнақтан Сайлықтар күстері рұққы сапқос сірігер ғотығар әрге тұтулары сөргітін ұлар. Онан әнекетін тетейіктері күріуіне қағаны саңарды үлеті бұланынанар. Василина Федотова, Дмитрия Брақав, Сақа телевидениеті, Үйәе білі. Ұраты кенегелер, Алуроса компания алмағы қос тұрандайды бір бәдің Росияға әнекі көңгі сыдет тірілтті, республикабыт бюджетін үксін толырыр. Компания социальна қайысқаларға ұлтсан үләлер ол күрді қолыбыра, қотуға ғайға саннақ түрі толықта нұроттар тұлларын қарыстырға, тәнетерге, оғылар өбігілерін тұлларын ұмнубаттарға, үйретелдерге болғым тұтын ұрар. Бұй үлі етінен Алуроса оғыларға «Колодец сказар» ден акция конкурсы терең ұтты. Бүгін компания жүкізкайға берістевительстветтігер оғыларған Аллах нұча саға әбәнкі тұлларынан тақсыбыт кенігені тұттыру үйірілі әне болды. Кенігеға 6-ларыттан 15-тірген дері састақ оғылар бейлер айбыт осториялары кеддилер. Компания сайтығыр тақсыбыт 200 оғуан айымниттан бастыңлары республикалық тақтыры Коластан талбыттыры.
Белитихпин Барабан Усейнан Алроса Гитар и социальная политика Тигар Бихиги Бу Алмазан провинция Улустара Онно Джиннярти Чахчи Куребит. Колумбра Бихи Улен Эвенки национальный район Гар Эвенкили Сангарар Гаханга Вирене Хаджабит. Онно и Буманны Кинигалер Тахсаллара, Буманны Кинигалер Баллара и Улахан Улахан Тух Тон Минханабар Сайды Булар. Биркарюне. Анды тутаго ого көмүскөлүн күнүн көрсө биги кампаниябыт Якутия Хүрбөтүөт телевидение каналы Якутия Хүрбөтүөт телеканалы ого караганан дээн 15 астырга дереголорго уруй конкурун билдирет. Уруй канал үлөтүн туунан булукта колору бирини таачылары эбетер кандык эмесерге сонун бири кадрын телевидение үлөтүн уруйду көсө. Үлө альбом илеттен кырата суук уанна гуаш туш красканан карандаанан пастелинан толурулубут эбетер цифровой булукта. Урую сканируйдан баран электронной почтанан nvk-news-sobaka-mail.ru адреска конкурс рисунков ден билетен автор атын суулун касастагын канны үйренерин олору нехеленелек пунун суруян буй 30 күнүгө дири кие 6 часка дири итагыт. Түмүгү 5 айын маңнайы күнүгөр састарынан бөлөктөн таарыктары эми ол күнү утро Якутия программа кемигер кыйлактары сынала биристеринен нагарадалыктары. Бастың уруйдары телевидение каналыга көддөрүктөрү социалдык сетимдерге таарыктары. Билген уруйдары кире тураллар орду көктөктөрүнөн тулагы осколатын жүрөнөтчилери болдулар. Чоропчулугары же керген декадатынан арас тарайынлары онлайн конкурстары ыттылары. Бүгін онлайн бұға береге улуз бастың же кергеттерін нағарадалатылар. Маннадағытан әттіқа аспыт сылтымегінен республикатағы же кергеттерге ыттылығыт күрестерге. Ануфриевтар же кергеттері бастықы, Андреевтар Шиломовтар же кергеттері иккес местелері ұлан бір дойдулақтың үрді біттірі. Оттан бұйыл республикатағы аға күрегар арас улустаттан келбет сүйлбе бір командаттан бастықы местені макар. Авторонна үйіз местені Кривошапкиндар джекергеттері ұлан чүріпчулығығар бөғатеректі джекерген қолу бұрынан болбыттыры. Манетенге Таныковтар джекерген бұйыл Россия түріппікке Албанат орденінан нағарадылынды. Сарсын Николун саман сайын салалан күйеккөк тенебет сақа кейт арыла қалажы сырылатар Кусминин ихер. Бегет аттатаға бирділәқтір бітеме Николун күхін амсайдылар. Саха үгіхінен саман сайын әргей бит білетігер әбәне ахатар салама ер сер том қаз бірдей түхімәгін, аға жон ұйытынан кердейтінен ұмпықтан ұстан, айар бөлік бұ айылғалығын алтығыттан саналығын чәпчәті бет сірейдейін сырдаты бұд. Салама серін томын толырон баран, мен бүліте колледжгі өремеппін санан келлім. Онна көксім кәнгәте сақалы тұрукка бұ сақа кейті болар бұнан сақалы тұрукка кейірдім. Онны студионы жылар бұнанан наға өрдім астындым. Үйен ара бір олығынан олырор Тамара Афанасий Баяровтарыға культура әржіна байынайдыра тосқой бұд бұлдыттан бұтучы өлілен, Николын үйрітін үрдетен желәқтері күлім аллаттылар. Самай сонырғабыт кейі иккілі қос сен әрчім. Үйірер жоу үйірер. Оға көтті көтті әте. Сонны тұта әбәкі үйерді көтіте алажыны сыржығынатан саламаты тептері ұқсон әміз құстары лөскөтчі бұғаран, Николын сандалыта үлі түхер сәхен сәппен тәниен барар. Дәрем мамықты ғыққары. Дәрем? Құлақ кейді. Ай, өте бәккір. Ол бәккім бір бәккір. О, қат оғын. О, әнақсын. Кім қоятын өті мамықтың сақыдына? Мамықтың жүріпті? Мен қоятын өте. Кімі сразу ұмынан білер өте. Адебетінен барар. Кімі өте қоятын өте. Николын жоры күнінен күнді доғыттары бүгін беге саман сайына айқалан салама баян етене ұтық көліманы ғылығар. Тамара Афанасий Баяровтарғы ғылжыттан құрғылына құс әміс менін иен арыла қалажыны амсайын саламатынан үстенен олық жылық өрен көтен олыры бұд. Жанна Бұрмистрова, Сепан Атастыров, Сақа телевиденеті, та-та. Беге бүгінгі сонымыт етеннік, күндік өрәтшілер бет коронавирус өрдіта тарғана тұрар, онан бар ирдебілері барытын тұтуғын Джон Мұстар Сергер Масканы бәрчәккені кәтергетін ұмнуман, онна бұғыта тұроттарын, мен вакцина тұроттар бұтым, онна әйеқа әмия сөбелевін. Әтәңге болуң әфірге көсе қадерім.